u'allimuka bi kalimatin." Dega naseng melo pagguru baca-baca. Kalau Anda membaca itu, "La yazala alaika minallahi hafizun." De nafaja ritu najagaiko Puang Allah Ta'ala. Allah mengutus hamba malaikat-malaikatnya lo jagaiko. De nengka wedding gangguko. "Wala yaqrubuka syaitanu hatta tusbiha." Anda tidak akan didekati oleh setan sampai pagi. Ye nubaca ko wenni de nadeppe setannya ko iko. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kitab Sahihul Bukhari, irampe ritu seddi riwaya ritujunna pappaggurunna setangnge okko pangulutta Abu Hurairah. Jadi, amutu setangnge macca tu mappagguru. Ya. Napaggurui Abu Hurairah baca-baca. Kisahnya seperti ini. Makkeda pangulutta Abu Hurairah, "Wakkalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihifzi zakati Ramadan." Saya pernah diwakilkan oleh Rasulullah menjaga zakat Ramadan. Nah, termasuk zakat fitrah waktu itu. Diberi tugas oleh Rasulullah untuk menjaga itu zakat fitrah. Sebab memang wettu ero pangulutta Abu Hurairah salah satu sahabat Nabi yang dikategorikan sangat miskin. Sehingga dia juga termasuk ahlus suffah. Okkomi kasi biri-birinna masijie timonro. Tapi termasuk Abu Hurairah ini adalah perawi hadis terbanyak dari sahabat-sahabat Rasulullah. Kurang lebih 5000 hadis iyaro yang diriwayatkan oleh pangulutta Abu Hurairah. Nah, saya ingin menjelaskan bahwa kenapa Abu Hurairah itu sampai dinamakan Abu Hurairah. Abu Hurairah, Abu Ambo Hurairah, coki denni atau aga sendiri komeko kucing? Oh, meong. Ya, koko Sidrap coki. Meong. Awe di ko saddana yo bireng de. Pak mammeongi. Ya, posa. Ya. Ya. Hurairah itu kucing kecil. Kalau kucing besar, Hirrah. Nah, jadi itu namanya dalam bahasa Arab ada namanya tasgir. Bentuk tasgir dalam ilmu nahwu itu, dalam bahasa Arab, itu mengecilkan ukuran suatu benda. Nah, misalnya kalau rajulun, itu laki-laki besar. Tapi kalau rujailun, orang yang biccu. Keren ya. Nah. Jadi Hurairah itu adalah kucing kecil. Jadi Abu Hurairah ambo'na meong biccu e. Kenapa sampai diberi gelar seperti itu? Kebiasaanna iyaro Abu Hurairah pada saat dia masih muda, dia sering bermain-main dengan kucing. Sampai-sampai teman-temannya itu memberi gelar Abu Hurairah, ambo'na coki, ambo'na meonge. Yang kedua adalah pada saat bersama dengan Rasulullah, kebiasaan Abu Hurairah itu selalu dilakukan. De nafaina engka meong, engka coki, napuji ha. Sampai-sampai napattama biasa ko, ya, anu bajunna. Lima bajunna kayak itu biasa lima bajunna rae maluang ya. Ya, wedding tama anak coki koro. Nabi mengatakan, "Apa itu, wahai Abdurrahman?" Karena nama aslinya itu Abdurrahman bin Sakhar. Sebelum selleng asenna Abdus Syams, hambanya matahari. Asenna tama selleng, selleng asenna. Iyatu tu biasa mancaji agguruang, makkeda iyana engka tau ipaselleng, biasa tu yarengngi asa selleng. Iya, yarengngi asa selleng. Ya, jadi namanya itu Abdullah Abdurrahman bin Sakhar. Panggilannya adalah Abu Hurairah. Dalam bahasa Arab itu namanya kunyah. Kunyahnya, gelarnya, panggilan sehari-harinya, ya. Jadi di situlah terkenal nama beliau dengan sapaan Abu Hurairah. Itu yang paling terkenal. Kalau Abdurrahman bin Sakhar itu jarang orang sebut. Nah, jadi suatu ketika, hadirin yang saya muliakan, itu diberi tugas untuk menjaga zakat fitrah, zakat Ramadan. Sisenna, hadirin yang saya muliakan, tengah-tengah malam, engka tau pole. Jaa atin, kata Abu Hurairah, engka to pole. Nala iyaro sekke pittara sisa. Pada saat itu ditangkap oleh Abu Hurairah. Abu Hurairah mengatakan, "Fa akhaztuhu," utikkengi. Utikkengi, utikkengi iyaro tauwe. Nappa makkeda Abu Hurairah, "La arfa'annaka ila Rasulillah." La ulaporoko lo surona Puang Allah Ta'ala. Wae, nappa pale limanna iyaro tauwe. "Inni muhtajun." Taddampengekka kasi, maladdeka mapparellu. "Wa alayya iyalun. Wa li hajatun syadidah." Makkeda iyaro tauwe, "Kasi engka iya keluargaku kasi liwa perri'na, masessa ladde kasi, degaga nanre." Sehingga iyaro Abu Hurairah naompori sebuah. Makkeda Abu Hurairah, "Fa khallaitu sabilahu," ulappessanni kasi. Apa maladde maddareke. Aga de kasi matu itu matu kasi keluargaku de nanre dan sebagainya. Sisenna ele'na, makkeda Nabitta, "Ma fa'ala asiruka ya Aba Hurairah?" Aga gau'na iyaro wennie tau mutikkengnge? Makkedai, nacuritani makkeda kasi maddareki makko-makko, gangkanna kasi upaleppe'i. Makkeda Nabitta, "Ama innahu kadzabaka wa sayaudu." Nabelli makko tu, rewe mupi tu pimeng. Sisenna wenni pimeng katongengi. Kasi mallo mala sekke pittara. Itikkeng ko Abu Hurairah. Temponi tikkeng maddareke kasi, "Li hajatun syadidah. Alayya iyalun. Wa ana muhtajun." Maladde kasi kaka perlu palaba kasi dampengekka. Aga digaukengngi. Mompo siaro sibuana Abu Hurairah. Makkeda si pangutta Abu Hurairah, "Fa khallaitu sabilahu," wanu, lappessasi. Apa samanna terri. Seppotoni terri jadi, we, aga digaukengngi. Itu kalau orang sudah menangis di depan kita itu, adena gaga yuli pugau tu. Tappa makkeda bawang ki anu mani pakanjaki mani bawa batemu. Tuo, pakessingi nak. Sama itu yang terjadi pada diri Abu Hurairah. De nulle perreng ero. Aja de nalappessang ero. Ele'na itanai siko Nabitta, "Ma fa'ala asiruka ya Aba Hurairah?" Aga gau'na ero tau mutikkengnge wenninna? Nasue maladde maddareke. Wasengngi maladde darekena wenni riolo, maladde piye. Jadi aga naseng mugaukeng naseng fa khallaitu sabilahu, ulappessangi. Makkeda Nabitta, "Ama innahu kadzabaka wa sayaudu." Rewe mupi tu pimeng, nabelleiko. Sisenna wenni ketiga engka tongengi pole. Engka si pole. Losi mala sekke pittara. Letikkeng si kona Abu Hurairah, "La arfa'annaka ila Rasulillah." Lo laporo tongenno, pokokna dena gaga ampunammu. Amu aga mufau. Tapi macca to iyaro tauwe. Makkeda iyaro to polewe, "Da'ni, taro jolo pasana kasi. Tapalabeka jolo. Ala u'allimuka bi kalimatin. Dega naseng mumelo ufangguru." Weh, accana ya. Apa naseng de gaga lalo iya ko alasan makkeda keluargaku makko masessa dan sebagainya. Weh, tappa natawarkan Abu Hurairah. "Ala u'allimuka bi kalimatin. Dega naseng mumelo ufangguru baca-baca. Kalau Anda membaca itu, la yazala alaika minallahi hafizun." De nafaja ritu najagaiko Puang Allah Ta'ala. Allah mengutus hamba malaikat-malaikatnya lo jagaiko. De nengka wedding gangguko. "Wala yaqrubuka syaitanu hatta tusbiha." Anda tidak akan didekati oleh setan sampai pagi. Ye nubaca ko wenni de naddeppe setangnge ko iko. Jadi setang pudangngi maka de na iye mubaca, de naddeppe setangnge lo ri iko lettu ele. Wah, mario Abu Hurairah. Gangkanna ipaleppe si. Ipaleppe'i. Ipaguru makkeda bacai Ayatul Kursi. Jadi iyaro pappagurunna ero tauwe, isuroi Abu Hurairah ritu baca Ayatul Kursi. Baca nasi Ayatul Kursi. Ye nubaca Ayatul Kursi, de naddeppe setang ko iko lettu ele. Dan Allah selalu menjaga Anda dari berbagai macam bahaya. Jadi, wae mario Abu Hurairah, lappessangi kasi. Elena sitanai siko Nabitta, "Ma fa'ala asiruka ya Abu Hurairah?" Aga napogau tau mutikkengnge Abu Hurairah, naseng ulappessang, semage, napaguru kan sepadoangi. Napagguruka baca-baca. Asa aga napagguruki, nasa napagguruka baca ayat kursi ko meloka matinro. Aga napau nasa de naddeppe setang ko iko. Kemudian semua hal-hal yang bisa membahayakan pada saat kita tidur, de nagaga wedding kennaki. Nakkeda Nabitta, "Ama innahu sadaqaka." Tongessa itu napaggurangiko, tapi annahu kadzubun. Tapi pabbelleya tu, nasaba iyatu naseng semoga itu engkai tellumpenni malulisu lo malasekka. Makkeda Abu Hurairah, "Wisseng nasa iyatu setang iyatu." Jadi keda Nabitta, "Annahu syaitan." Setang nasa iyatu, malulisu iyatu, belleko. Tapi iyatu napaggurangi nasa cocok. Itu benar. Kalau Anda membaca Ayatul Kursi di malam hari menjelang tidur, tidak akan, ya, terganggu dalam tidurnya. De gaga wedding kennaki hadirin semuliaki ya ko tu ibaca Ayatul Kursi narekko lagi matinro. Cocok nasi yang pugoi napau itu, tapi pabbelleya tu setan. Inilah hadirin yang saya muliakan, doa yang diajarkan oleh setan kepada Abu Hurairah, makkeda ko meloki matinro, tabaca Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, sampai seterusnya. De nagangguki sito malebbingki hadir. Olehnya itu, narekko meloki matinro, aja lalo na de nibaca iye Ayatul Kursi. Nah, apakah di malam hari atau di siang hari? Maka tu biasa tau iya nabaca, iya mi nabaca Ayatul Kursi ko wenni. Iya ko tinro esso de, nabuang pami alena. Padahal hadirin saya muliakan, sama kondisinya orang pada saat tidur malam hari dan di siang hari, pada-pada tadi perengeranna ye. Jadi mua tinro esso, meskipun tidur siang, itu tetap kita membaca Ayatul Kursi. Aja taleppa iyaro hadirin saya muliakan. Ada satu buku saya pernah baca itu terjadi di NTB, Nusa Tenggara Barat, itu daerahna TGB, Tuan Guru Bajang dulu. Nah, sekarang kan bukan lagi beliau yang untuk gubernur di sana. Ya, Doktor, ya, Zainul Majdi, ya, di sana, daerahnya di sana itu. Ada sebuah kisah di sana, kisah nyata itu seorang pemuda yang tidur, okko tengngana aloe. Mattengngangi matinro iyaro kalloloe, tiba-tiba engka ula pole yase koro ajue, melo pitto iyaro kalloloe. Kenapa ada kalajengking dari sungai, sebelah sungai? Nangi iyaro kalajengkingnge, mattekka hadirin saya muliakan, nattekka iyaro saloe, nammenre koro pong ajue, langsung natoa iyaro ulae. Sehingga de' najaji napitto iyaro kallolo matinro yawana ro pong ajue. Setelah dia bangun, hadirin saya muliakan, ditanyalah oleh orang ahli hikmah pada saat itu, "Dinda, aga tapake? Manengka meloki natoa, meloki napitto ula, tiba-tiba engka kalajengking?" Aga bahasa Ugi'na idi kalajengking? Patikala. Kalajengking kan bahasa Indonesia. Patikala, ya. Ya. Hah? Ya, ko Sidrap makkedai bali petaruttu karo ya. Ya. Jadi kalajengking, hadirin saya muliakan, yang jelas itu ganas sekali itu. Ini kata natoa kalajengking bahaya. Ya. Lari menre. Gangkana nauno ero ulaero. Ditanyalah, "Aga tapake-pake, Ndi? Nullena napassalamaki to, engka olokolo melo solangki, engka to olokolo lain lo passalamaki. Aga tapake?" Naseng, "De' to je gaga," naseng, "kasi biasa-biasa mi." Makkeda ero ahli hikmah, mesti engka naseng, Ndi, de' nawedding iyatu, tidak sembarang orang diselamatkan seperti itu. Ajani napauni kasi ero kalloloe makkeda, iya mero naseng iya, de' nengka umatinro sangadinna pura ubaca Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, dan seterusnya. Jadi, hadirin yang saya muliakan, iya nameloki matinro tabaca. Tinro esso, tinro ele. Pak kata tu patinro ele. Natinro ko wenni, tapi ko ele matinro. Jadi, hadirin yang saya muliakan, tabaca ero, ko meloki matinro ele, tinro tangasso, baca Ayatul Kursi. Tidur sore, baca Ayatul Kursi. supaya dijaga betul-betul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka metto nautus Puang Allah Ta'ala malaikatna jagaiki yakko ibacai iyaro Ayatul Kursi menjelang kita tidur itu. Ya. Jadi, sining to malebbi engka hadir, olehnya itu selalu kita perhatikan itu. Cuma iyaro ko purani baca Ayatul Kursi, aja na to maccurita. Aja sina to ma-WA. Pura baca Ayatul Kursi, mi ma-WA i. Video call. Wah, masih langsung. Ih, na pura aja itu mabbaca Ayatul Kursi ya. Jadi ko pura baca Ayatul Kursi, pakessingi persiapatta. Ya, wedding motoi bacani Bismillahirrahmanirrahim wekka 21. Di carana ibakko ya. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya, 10 limata, 10 senang. Ajeta, seddi okko sininna rualeta, ya. Engka to makkeda okkoro lamarupa, itaro ero seddie. Engka to okkoro, ya, engka to okkoro pendapatna, ya. Itu. Baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, nappa iwerrung kepala lima. Nabitta makkoro ko lo matinro, ya. Tania ye makkeda pada toha sanro-sanro ye melo matinro, maka ega baca-bacana. Ndak, Nabi begitu. Nabi itu, ya, ko melo matinro, hadirin, senna baca tellu surah. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, nappa nasseppunga okko pala limanna, nappa nassappu okko sininna lanro aleta. Begitu Nabi, hadirin, semuliakan, ko melo matinro. Jadi tania tu makkeda go sanro. Sanro tu Nabitta. Kalau dikatakan sanro, enggak. Nabi itu begitu, ya. Jadi, ya, sannureng itu ko lanro aleta, iyaro ko puri baca iyaro, ya. Nah, jadi sininna to malebbi engka hadir itu, Ayatul Kursi. Termasuk ko meloki de nagangguki seta ko meloki matinro, uki asenna Umar bin Khattab. Jadi ko meloki matinro, tauki ko arota. Ya. Tapi bahasa Arab. Ya. Umar bin Al-Khattab. Insya Allah de nagangguki setan selama kita tidur. Bahasa Arab. Tapi limata aja na pulpen. Limata na oke, Pak, ko speedo tambahkan de na. Mabolo tutun karo. Agi itu ngomong se Umar bin Khattab. Iya. Termasuk ya ko engka anak-anak biccu, anak-anak denni na seto sita. Kan iya tu biasa engka anak-anak, iya ko natojangi anakna tauwe. Jadi de namarigaga yuki ko kertasae, yuki ko kertasae Umar bin Khattab, napatataro ko arona. Insya Allah, de nagaru setang iyatu anakta. Loni mappasa. Loni massessa. Nataro ko anakta, de naganggu setang, insya Allah. Magi, setang itu sangat takut kepada Umar bin Khattab. Muasenna mi matau to. Itu. Iya nangke pangutta Umar, lari tappetta-petta ajena iyaro setangnge. Karena begitu takutnya kepada Umar bin Khattab, sehingga iyaro yuki asenna Umar bin Khattab. Iya. Asal meloki matinro leoni yuki ni Umar bin Khattab. Ko arota. Ya. Tapi uki arai. Ya, ni aja ni uki bahasa Indonesia. Umar ain mim ra bin Al-Khattab. Ya. Yuki ro ya. Supaya de naganggu ki setan, hadirin semuliakan, dalam tidurta. Apa marejji to tu naganggu ki setan. Pak, biasa engka tau iganggu ko setangnge, lari ni de lari-lari. Putu lari de apa nasala onronna. Itu gangguan setan. Ya. Kemudian memang malomo itu naganggu setan ko matinro. Saba iyaro ingatatta, hadirin semuliakan, ya. Ya. Nah, jadi itu kalau kita tidur, Pak, marejji tu ko naganggu setan. Apalagi ko napaletteki setan. Nah, jadi itu ko matinro, ilaleng kamar matinro. Ih, sisenna talinga, ih, saliweng kamar monro. Wah, itu kan gangguan-gangguan setan semua itu, ya. Jadi sining to malebbi engka hadir itu, biasa engka makkoro kajajiang. Itu perlu kita bentengi diri kita itu. Nah, tapi ko engka bola masetang makkoro, makanja moto tu, yobbirengngi pabbang. Jadi ko engka tau punna bola masetangeng, de namarea yobbirengngi pabbang. Obbi memeng ni 30 tau. Aja na pitu mi. Aja na lima mi. Malah bagusnya itu ko engka bola baru. Engka bola baru, iya makanja sininna urane ko suro maneng mabbang. Aja na lima mi. Ya. Pak, biasa tero lima mi nasa kata, sunna seddi, sunna seddi tengnga. Tatona golla denni, golla cella biccu yolona. De'na makanja banna, maperro sadana, magi. Golla biccu. Coba sige, ko riolona ro, iya, iya, cella misalna. Lima. Woi, de. Kanja'na banna te kuru menre bola. Makanja ladde lagunna. Ah, cella. Tapi ko golla cella na katulu toni bere-bere. Biccu topa. Kaluku nanre ule. Manu. Taseppi. Dia maksud sadda guna sama peroi. Ah, jadi sebenarnya itu bisa kita robah, hadirin semua. Ini mana aja nanti cule yolo mi bai pake. Di kita modernkan, sekarang kita itu era milenial, hadirin hadirat, itu bisa kita robah. Kita robah-robah ya. Pada moto ko mabbule to mate tau. Aja tuli kaci mi ro, tuli koro monro. Iya, dulu memang nasaba itu riolo, iya tu nalai pallapi salangka tau ya. Itu genna ifake makkebu saluara nasaba riolo kan saluara makkore sulara puru. Riolo pake, napake tau, jadi ko rewe nalani pallapi salangkana, nebuni sulara, sulara puru. Riolo. Sekarang ndak, orang ndak pakai itu. Malah ko kakaci napaleppa tau maselengi bainita. Ya, jalan dulu mati rumita itu. Ganti, hadirin saya muliakan, minimal ya misalnya ta selekoro Wadimor atau BHS koro tataruangi atau Hidayat. Wih, de, ini maringeng. Wah, napangku nasesedi mabbule to mate makaringeng. Oh, BHS pallapina. Jadi, ya ko kacimi, maka tanah nasa, tanah nasa dia mau pedi selangka ku mabbule to mate, nah. Lagi kaci sipolo. Coba sige. Ya, minimal lah. Ya, Wadimor lah atau Atlas. Ya, tapi dia marigaga Mega Hidayah kor talapikeng ide nah, lari bawang man silalona lettu. Sedih itu mate selettu. Seni parissa, woi, Mega Hidayah, okko sangangkanna. Iya, tareppa juta. Jadi, hadirin, hadirin. Itu bisa kita rubah, hadirin saya muliakan. Ini mereka yang rubah, semuanya bermanfaat. Nasaba yakko makkomiro iyaro kacimi ala pala, dega manfaatna. Dega manfaatna. Ye, capu bawang kacie. Nah, jadi kita bisa menyesuaikan sesuai kebutuhan sekarang ini. Dan juga tidak menyalahi dari apa yang selalu dilakukan sebelumnya itu. Ya, apalagi ya katuni katellu dan sebagainya ya, itu memberatkan ya. Apa sitongennya itu ko yakke katellu gora tauwe ya. Sehingga ko pura to mappidato sebenarnya tidak perlu lagi diangkat tiga kali. Apa itu sitongko yakke to mate, goraki makkeda tau madeceng. Degaga mette. Yakke sikadua tau madeceng. Nah, di situ sebenarnya diberi kesempatan orang untuk menyampaikan sangkut pautnya dengan orang itu. Tabe, engken renna tu kasi almarhum. Depa nawaje siko igana. Di situ. Tapi nasaba degaga to mette, ai pakkuli katellu, tau madeceng. Degaga mette patteruni lo. Sehingga ya ko engkana maccarama sebelumna mappidato pole keluargana, kami dari pihak keluarga. Apabila ada utang piutang almarhum almarhumah, kami siap untuk menyelesaikan dengan sebaik-baiknya. Dia dapat palanta katellu. Sebab purani appallebbangeng, ya, purani sampaikan. Ya, seperti itu hadirin saya muliakan. Jadi, ini yang kami sampaikan. Jadi olehnya itu mudah-mudahan kita bisa amalkan Ayatul Kursi. Aja tapaja baca Ayatul Kursi, insya Allah kita senantiasa akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama lalenna tinrota sampai kita bangun kembali, insya Allah. Saya kira demikian. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.